lokasinya nih, kita bikin lapak di sini nih ya. Kita bikin lapak di sini, mudah-mudahan ada ikannya. Oke, nyala tap gitu apa tuh. Yuk kita buat lapak. Lanjut.
Mantap langsung. Aduh, mantap bos. Oh, mas bos. Aduh, panas. Bos. Bos. Ush. Mantap. Ya, mantap.
bener dia hiburan dah hiburan. Aduh. Wow. Oke bos, karena waktu sudah sore, kita lihat hasil akhirnya. Sudah sore, lumayan hasil akhirnya bos. Berapa kilo ini bos? Tahu nih. Hasil akhirnya bos. Kap. Oke. Semua ikan ada bos. Hasilnya kasih terus. Kita pulang.